Hidayah diterima atau kada? Ihdina fiman hadait. Kedua, wa'afina, dan selamatkan kami bersama orang-orang yang Kau selamatkan, yang Kau afiatkan. Tuh rahasianya. Pada abad ke-20, bermula daripada bulan 3 yang lalu, ada yang namanya Mister Corona. Corona ini memang luar biasa. Jadi sampai setan aja bingung dengan corona. Jar setan, jahat-jahatnya aku, zalim-zalimnya aku, diktatornya aku. Tuh yang korupsi, aku yang punya kerja, yang nipu, aku yang punya kerja, yang berdusta, aku yang punya kerja, yang samsing, aku yang punya kerja, sampai selingkuh, sampai berzina, sampai membunuh, setan yang punya kerja. Tapi corona ai, aku kada pernah menyuruh orang tutup masjid. Ikam ini keterlaluan banar. Lebih hebat daripada bos lagi. Yang tukang sesatkan manusia agar mereka masuk neraka tuh aku. Tapi kada pernah aku tutup masjid Jami kah, masjid apa aja tuh kada pernah. Ikam ini keterlaluan banar. Itu sama dialognya antara Fir'aun dengan Iblis. On, kata Iblis. Nih gue nih luar biasa. Semua kemaksiatan kemungkaran di dunia, apakah nang batalakan, nang bakalahian, nang babunuhan, tampar menampar, sikut menyikut, zalim menzalimi, itu gue yang punya kerja. Tapi sejahat-jahat aku, aku yang punya kerja sampai Nabiullah Adam terkeluar daripada surga, kada pernah aku mengaku Tuhan kaya ikam. Fir'aun ngaku jadi Tuhan, "Ana rabbukumul a'la." Aku Tuhan kalian yang tertinggi. Kada pernah aku ngaku jadi Tuhan. Jahat-jahatnya iblis, kada pernah ngaku Tuhan. Fir'aun mengaku. Jadi jar Fir'aun, kalau nang gitu aku tubat ai, iblis ai, tobat ai ulun. Jadi jar iblis, kada usah. Kada usah tobat. Kenapa? Sebab orang Mesir sudah percaya ikam tuh sebagai Tuhan. Jadi tadinya menyalah-nyalahkan orang, orang nak tobat dilarang pulang. Nakal jua iblis. Ah, nang gitu ceritanya. Tapi Ustaz Abrar sabarataan di sini, apakah kira-kira dengan Habib Riziknya, Allah yahfadhu, apakah kira-kira dengan tuan guru-tuan gurunya, sebanjaran, Banjarbaru, Banjar Lawas, kada ada bedanya. Banyak-banyaknya kiai-kiai, banyak-banyaknya tuan guru, kada ada nang sanggupnya untuk menutup kelab-kelab malam. Jar corona, itu gue yang punya kerja. Oh, alhamdulillah, kada ada nang waninya lagi di Eropa kah, di Amerika kah, kelab-kelab malam, diskotik-diskotik jadi kosong. Kenapa? Itu berkat corona. Alhamdulillah. Jadi kita kena berterima kasih dengan sidin. Itu aja kebaikan corona sebuting. Yang lainnya kada ada nang baiknya. Suruh orang buat saf jarak 1 meter, 1 meter setengah. Syukur banar subuh hari ini sembahyang di masjid sini kada ada berjarak-jarakan. Syukur jaraknya cuman pada waktu kita berdudukan, tapi dengan bini kita kada ada jarak. Coba aja. Jadi kawan ulun di Malaysia, nama beliau Dokter Lukman, beliau spesialis bedah melahirkan, penyakit puan kalau dengan bahasa di sana. Jar sidin, aku ja surangan nang kada terjejas, nang kada tergugat perekonomian dan juga penghasilanku tetap normal. Yang jadi guru, jadi dosen, pilot. Coba pian bayangkan, mungkin ada dua cerita menarik. Pilot kita di sini akhir-akhirnya terpaksa jadi supir Grab, Grab, jadi supir Grab. Pilot gaji dulu 50, 60-an juta, jadi supir Grab. Di Malaysia seorang pilot berjualan mihon akhirnya. Ha, pilotnya, korporatnya, perdagangannya, nang pernah tulak ke Mekah, kita boleh bayangkan di bawah hotel bintang lima, orang berjualan baju jubah macam-macam jenis. Itu nang kaya apa? Kesudahannya semuanya bangkrut. Sewanya larang, tapi kadada orang nang berbelanja. Hotelnya ditutup, perhotelannya. Seandainya pesawat tuh kaya seperti motor, kita nukar pesawat ya sudah. Tapi kenapa satu harus ada airport? Jadi kita kada kawa sembarangan. Kenapa? Pesawatnya di Jakarta, kada usah di sini. Yang di Jakarta, kada usah yang di Jakarta, yang di sini juga ada. Di Jakarta, di airport terminal 1, 2, 3, banyak nang jet sudah betutup. Nak terbang mana? Penerbangan cuma nyentuh domestik. Domestik pun kadang-kadang dikumpulakannya. Sepatutnya pian terbang subuh. ada telepon, "Pak Ji, penerbangan pian jam 1 tengah hari atau jam 3." Kenapa ditangguh? Penumpangnya kurang, kumpulakannya. Itu Allah, innalillah, penerbangannya bangkrut, perhotelannya bangkrut, perekonomiannya terancam. Innalillah, itu gara-gara semuanya kena corona. Aku alhamdulillah, pendapatanku normal. Kenapa? Sebab yang namanya SOP, jaga jarak, itu di masjid aja. Di rumah kada jaga jarak, lawan bini kada jaga jarak. Kalau jaga jarak dengan bini, kada ada nang lahirnya. Masya Allah, tabarakallah. Han, paham? Alhamdulillah. Oke, Allahummahdina fiman hadait. Jadi jangan kada diaminakan. Wa afina fiman afait. Nang kita risaukan, nang kita takutkan kalau kita kejangkitan virus corona, afina. Sebelum corona datang, sebelum penyakit datang, sebelum kuman datang di mana-mana saja, ternyata kita sudah mengantisipasi body diri kita dengan doa kunut. Wa afina fiman afait, wa tawallana, dan peliharalah kami. Terorisnya, penjahat penyamunnya, minta maaf. Bahari-bahari itu orang pakai masker, ya iman ninja. Pian jangan tersinggung. Ini kita pakai saja. Ya iman ninja, iman penyamun, penjahat. Jadi nang menodong-nodong bank tu, bank tu, nah, tu betopeng. Kalau nang lainnya kadada. Tapi wayah ini, bibinian nang kada pernah betopeng, pakai topeng. Lalakian pun juga ikut betopeng di mana-mana, khususnya di dalam masjid. Sampai di Malaysia beberapa bulan yang lalu, ulun di Kuching. Kuching, Kuching sebatas dengan kita. Samping kita, kita sebelah sini, belah bawah selatan, sebelah sininya Kuching dengan Sarawak atau Kuching dengan Sabah. Di situ sampai kepada tahap bilal kaum mengumumkan, meminta supaya nang kada pakai masker di masjid itu supaya pakai masker. Di Malaysia kena denda 1.000 ringgit, 3,5 juta. Ha, polisi datang, kalau pian nang kaya ini di masjid masih ringan lagi, masih oke lagi. Jalan di luar kada pakai masker, bawa nih masker nih. Untung kada ada, tapi kada terpakai. Pakai di luar, insya Allah. Pakai di airport, pakai di apartemen. Tapi pada waktu di masjid ulun kada pakai masker. Kenapa kada pakai masker di masjid? Kita kada handak buruk sangka dengan Allah. Memang aja aku kada kawa menjaga rumahku kah? Ini rumah ini, masjid ini Baitullah namanya. Masjid adalah rumahnya Allah. Kalau di rumahmu ikam merasa aman, merasa ikam merasa tidak aman pada waktu sedang berada di rumahku. Nabi kita bersabda, orang yang datang ke masjid itu sebagai tetamunya Allah. Wa haqqun alal mazuri ayyukrima zairahu, pantas, patut, wajar, bagus kepada yang kita kunjungi rumahnya untuk memberikan keamanan pemeliharaan pada kita. Tawallana fiman tawallait. Peliharalah kami bersama orang-orang yang Kau pelihara. Kita inginkan wilayah, himayah, riayah, penjagaan, pemeliharaan daripada Allah. Tiga.